Assalamu alaikum sonin ko kenda khamu kano khalen ki kiye programme ngani nangira kada ngani Eco TV International khara kamare me kiana do me Fatima Sissoko lenki ogata o kebe khane kama ke ngani politics in kachanga kebe khaga ni ma studio ke no hondi lenki ke ngani asre bana ne kebe khaga tu ade minini ma khadi studio ke no hondi ke ngani Demba Haidara uswatu nanti ado president ke iwa awi wala do mesiri iwa daga nan lini sakati ke inti politics in kharanga ke nganda lenki president ki alla gara nya aga ganye na nya a Syria anga tunanti Gambia nungara imbe decide nanti awata unu na nya o jamani gumenga no mara sino karagita no hondi ke ngani ogara invite studio ke no hondi puru akanari ana honno kono dangani agara imbe tu ke khibare no hondi Mr. Demba bismillah program no hondi nuwari mo siri kisenga kasukama waga kunyini waga kantana ona kanwari nde nkhere ndi kata khaya do kagol nyangano ado telenka ke hogumenga o menjanga khana ogida tige ngalla dangani agada wakatin kino agada munenya ngoda se odo khalli nan kacca do melenki kota ke so nin kondo politiki ma so nin kondo president ke yo kiani ona terinkanda non khado hay doni nuwari oni kunyi ti terinkanda na mo sire hosonin gonganda konno mo be terinkandana ala hasono diga manan yo kiani on ya khaksu kunyo na ta khado silama ko khado sonin kako no wari siri tandan ken ko nyindi sire linki on tati nandanga nandu introduce be ali program ke dia last time and nandu introduce keta ona daga kacha ke no hondi linki anli manake kempa politics ngani puro nan kacha because ando president ngatilanda warini oda wari nanti wote ke ganyiri ni nya time na otugeli campaigning aba mahota na oda wari asaran kullunga sigi president ke halle mo gombe gira president pasa anke ndasi mamanda ke sababu sonin kongara president ke ragati kitumpilia igada hasa igada president kanu na tuinda ya kananti da kanu yo nan wari ngida nyakara ngada tirndinde be ko kengani politikin kara sonin kondo president gara alhamdulillah Allah donya soroyi odo sonin ko ngado modi golli do me o golle nyani kenga alla da sonin ko president kado sonin ko nkawme yo kenni alla golle nyai khirse ke meda ko ati yandi khorondi di yanya serebe kaga dan khorondi andi kenye kendi sonin kenya ga noranta to ko halle alhamdulillah di khanu yen koy sonin ko nga magana sonin ko khadi khanu yen koy magana sasa abange duna dun konchuda nanti sonin konda president ke ida kanu abange sonin ko nyimmeno sudangani walla ibe gana jamu tan kono nanti sonin ko na konno kundwai sonin ko lanta president ganyandini sonin ko kunni kundwaita magana sonin ko ndaken ko duna dun ko ngani kitten ko me kemmanya siranda khalisi wutuna kini sonin ko nanti ka voter president mas president nyanda khalisi kini ma sonin ko nga gelli ganni ngawgana daga yille halle sonin ko nga politikin to serebe ganati nanti sonin ko ta politikin de khakun ni hoynya ana douane ne gello khirsu ngana wari ido president ngolini ku wuredu nyene ta direne ta qarun i khalisu gumu yana president palle gana lay president ben taxu i anyan taxu iwa ikun politikin khoro la garu ngena politikin nyana politicien nye ko politicien ku ga direbe ke sonin ko khirsu ku itu ko ka khoro politikin de ikunna politiki nyana politicien nyimmina so i gollino angana daga haro khirsunga ganninu inta pakka telenga inta kharun do killunga nan campagne kaywi gollentu i watu en kawa manibda kenya ni politiki kenya ni be gana daga halle honena daga sonin kara tarikhinga sonin ko nyani qabila hanabe me angana daga nan igada democracy lon angana daga sonin ko ngani mare nga wakati be iti kenya ci sonin ko qabila bani ma mare igani tarin mare nyi taganina jawara no ndemi mare ne taraware no ndemi mare ne inyi mare en paraxuna kenya ni democracy kenya ni wotenga gelli wujunu do hosine sarankullu nga kentu so ibe gadati sarankullu nta mare entu inta politikintu kenni ko kanyele manu iwamundo waxen kene wo hinjan ka sarankullu nga ini rora kenya tu politiki yo ko misal sa angana daga jamme nga katekno politique was dati wasoro nkardo so ikunna wari ini doraga so kengure hetenanti walla ima mancha kunda mpalasi utuma kengure sarankullu nga politikintu iwa mare entu imare afriki serebe ga mare kamo wani mesine kamo wana ngari nangati ni kenta politikintu iwa politikintu so ngatu baronga khoro sarankullu kuno gondi sarankullu nda kharangu politiki because politiki nyen baronda hi yogo kati sarankullu gondi hino sikke jukku barake silama khu
so jukku nyimme kenni polo jukku sirebe ga nga kenda lingondi soronda ngani miga sugandi ni adunta nga okebe ga kendi sarankulu nda kharangundi politiki nandiga mekena ansa na jondi kenni sarankulu ida president ke hasa ta ay mega di xanuyen ko ya ida akoy duna dungo ado ida wari nanti ina hanna yadi na to ti politique ni nahanye so o suda wari khirsuta nano ma politique kanan ko yogo no ganati soni ngakane politique menenende oda be ida hoko saran kullu nda wari nanti na hanta kuma maybe ku kana tago bali ida saran kullu ku tretini meni kanu do gana tago ona ga kanu ta khamaga ona khanyana kunona saran kullu nda wari nanti minya bane na sere sugandi agi munda ida gani bane ida ga konno mi de sere maga saran kulle tana xam maga president nene walla na soron nene na njanda nya soni ko ngada vote sorondo ko andaga campagne da sere ma campagne saran kulle le min nyimme ngana watu inan qawa ina hanna ko ma saran kullu chuanda memu ga manya ko sere agi gidi men katana ti president da ngani saran kullu na walla di ngiya na ta qawati sere ta saran kulle campagne sere ta saran kulle full saran kulle ngatu iga hibe da war yimme no anda wari nan kawme na nyabane ona hanna kiyama ida fasa oni no warona saran kullu khada ka golle ndawari duna dun ko ndaka golle ngari gambia ko ndaka golle khanwari khado wale yo kita andi gamu kuno hondi yoga na ko nanti soni ko ida baron pasa o president elect baro ida hasa oga na kenku ora wai debi bani sugandi debu kusuno hondi ke megari kitenki ku benu ke ngagani bani ko ke koro de benga bwero da wari ibe ga nyake de bino hondi ami manya gambia mu mansu no hondi de be imeti mengeta wa ko tanga geligeli da announcement njopa mailenga kare o yo ya ga bari de be suma bu ko ibani ko aranyini debe sugadi seri bani man ari president baro mega gidi debe no hondo da wari UDP da 5 votes kitano ngani GDC hada ho kitano ngani nasmari ke kundusa esa fal nasma hada ho kitano ngani but bani ko seri sum mako chere ndi ohetana no hondi agaiti NPP so alla wani mani ko no bani ko konda ngani yo bani ko onantita ida wale muto dungetay nke heti bani ko nke khasran kullende nke khanya khali gada ke muto nanti harsa ken wale daga na kata sonin gonye na doti sonin kan de benyan igada wale mutu baron kananu ngani ka kesu da koy nanti sonin kan de ben kite 100% suna baron support kena koy hara sare de ben makenda ke da koy harsa credit ke daga na kata sonin gonye bani ko anda wale mutu nan number 1 nga khasaran kulunde butana gambisara wucunu hilli de ben taw ku kara baron nyanda sutu maganta kanya ko cutta millionnaire kenyan takande opposition wujune de ho debu yogonu ko cukaragi debu yogonu so saran kullu nanti wal URR igemus ado saran kullu ta khallemu na to ti saran kulle hibani sorom ke fam saran kulle sugadi walla saran kulle sere khore sugadi kame sere ana hal har yeren ko nan nyina saran kulle yogo wadi kame sere wa kanno kon walla kewa gollini ikata nyana imenja ngondi kapalle muncu kuncu wote paronya dangani kendi harsa saran kullu nanti harsa ga hosu ko ni dangani ina noiri idi gollenda wariro wale ido drokote iwale ke ahu konti heti kesuna kenya ko ino nanti ida gambia hasa ida baron fasa ida silama gon pasa das masoninko raktoro ngoy kita oga kachaki digini mombe leki kachani politics kachangai antaga bonosiri o erinite le daga breaking ninga oga na giri break inshallah moga continue kachanga to gada wara nokubi kama mungu konga kona kadangani wahatisu continue na kana ko ntare su nanti kana subscribe o YouTube channel nga ke agani Eco TV International nga aro Facebook page nga Eco TV International ke ngana nyana oga na topic kurumba besigendi kamundi kawanyi ni siri hananundi ibenuga kenkita inshallah o wari nantadalana osa gerini kata hai harisa halen kiki programu ngani nangira kada ngani Eco TV International nga inshallah kebe go maha studio no hondi kenga gani Demba Aidara o kachalenki kenga ni politics nga ado hasara kulunga sigira be o presa keda ngani inshallah Demba Aidara ko ga hempeno kubiona continuity no ngani anda muguiti sara kulile meyo gwanda tekengu tunanti ko presa kega na ganye iwa terene ke libase ana Lima State House no hondi aganda mugunanti ada bugu ya red so kelemne ni koy agrikande bedi adoga
anda sima mani menda wara kenga sa iyo ona annuariti yang diga mi ngadan tirni har soga masalange be kama saran kullun do politique mi do president anga da kebe ko har sa saran kullun cikkenga i hankenga president keda adu khaniyenga na koy duna dunkonga anga da kelemine be ko asuna ken khare na gonde har sa saran kullun lemme ada tekken kanu umutu nanti president na gagni ay mega da ko mo be ay mediga mi ngati ida tekken nanti baronga na gagni iterene na ngiri gelli kara sare pour asigatul Musa Taraware o haklunga mo jamba ada buganditi yaxe maka pito kabi aga terene gunne sokku sasun nogondi ay mamanya ko nanti kori ngani soronda nanti wakali sinkine o mutati hanina munda ni xanwen koy kida koy nanti suronga saran kullundi aga believe ntenga de nanti Musa keme kame wasa kakaram anen saran kullu lemu anyani tis saran kullahu ki xanwen ngade baronga saran kullu kebe ila waydu karni president kedang ke haga di du kare because serebe kada keda war hosula wan kitana anyi kunnun no gonde Allah wa motolla wan tampono xanwen nyanda kenya ay meda ke ada president ka dunga ta xanwen ke suda koy nanti siremma ka idu jakki giji men kat walla yogon wadi accessing nga kumma kana daga state house na ina ko sa koy president nga ko Allah hanga soni ko mala hanga katunu mala suru nga sakka ke barage no gondi karano kulla wa idu karni president nga so saran kullun nan cabari jankat ke sirebe no ga yoro ni president una tuini nanti sirema mare sonin koy nanti sire garanta nyana sonin kara Allah tanya na sonin kara somanga nanti ngani sonin kon chomang sonin kon chona credit kin kina so aswa hatta kan den Allah baro because aga nanya kame anna sire 1% bana kita ne bega malai kendi sire maga giri na dunya o saran kullu o kuna president karanye o woto yogonu ga digam saran kullu yogonu wani ni president ke karanye ni kun kaga makori nanti katinu mala hangade ku debe mala hangade o ko Allah nga gare atu nanti gare nyen atu nanti saran kullu ci wala ni president isura fasa isu drogotonte yogonu wadi me ko yogonu accessing o ma president wala ku benu ga daga yogo wa baseno woni kennam president munda nan kotanga because ke gara kebe da war sasa o gabe wani ni president ke kara gabe Allah ta kenda war ngari be gana million ya kene millionu hilli nan tinna ke da war nda da war lanta da war aga suronti ne ku walla ku be nu ga dunya nan to ko na president sere wono ngane kenda president kanu nan ko te kendi ona tu indi president ha o be nu ga kar walla sere be no accessing gi maga nan ti president saran kullu lahanga angara golle be da to on maga tu ni nanti ngalla ngani saran kullun chomanga o ko na mundo ko na burullo na ku be nu ga dunya ko kunya na president finance ro kuni o suronga barake ke do khanu ye president na Kenya to sire su ga da khanu awan mun ke gara ke be nya khanu be bari nda kendo asere ga president ke karanga no kun saran kullu be nu ga dunya na ko ikunya ni president ke igan katunu kenda wa nkiranta dan tanallanta kendo on maga president full on maga saran kullun full ona tune nanti Gambia da hasa yo arda fasa saran kullu da fasa saran kullu lemmo nga brage no ndigala hay una ke atu indi president danke diga mena kata serebe no ga president kara especially saran kullu be no ga kara o witu ho sultano inta ho state house me bonondinde kati manya kati kitten kote ni kati na kunde asu gare keda ko yo nanti harsa saran kullu iwa baro munda saran kullu lemmo honnan kay iwa baro munda kiani jabi ne dogal nasima soninko kagara nyoterin kana demba gara ke no kukebe ko ala tuindi soninko nanti kubenu anga turanti iya tintante na president kumba ne no president kanu kubenu minu latenga honu wakundi kunganda kanu nankoto ali kubenu tintante ngai donc ko kako minu tintante nga president kama kanu use as an opportunity na me bonondi ko sunya bane because me bonondi ne ke kaga na gabono ngani ano hintala ntakandi president ke mahatina janga ngera sima kusunya ni bane ngai janga ni bane tia karona no use wisely ona me history ko nongani ona me kanu ko inongani inshallah koroma kanyame bonondi ndenga ado hita na no inongani no ari tikenga Mr. Demba Idara inshallah kita question nanta gaboro kita because faida almost 30 minutes kiaga like in ngala antindi no ko important ta bane be ngala nanon kwa prusa sorona fa muslim president nomination ndabari oda wari saran kulunga da imbeya election ndabari oda wari saran kulunga da imbeya o watu kananti iginanye kuna ndinde ndabari ni kutambe wa hoda bari ni ke kota ibiga kotono igara kebe ndabari halle no hondi so ankenda sima odo president ke na siri mani ndabari ni so ni ko ndangani ibiga katu ibute murana igara kainde be su kita di do president ke ngagore tampie be su wari agantanya na kaunga okay nanno wari ngida nyakara ketirndi nda important because duna siri anga da hosu da waranda da wartu hoy alla imona alla batto nda karano de nga arjanna
saran kullu ndi gollen da wari atoko president nye ka ngahi banetu saran barolanta hoda warni sonon ko ndaga mani aga sonin ko ma lenki ko taken kiga sonin ko advice ni hanabi in kahime nya bani na ke me bonondinde wara ke me gajange wara ke me hasida wara saran kullu aga nanya khalsinye awo maka nan ko ola wa hari president de man hari kelen ko ola wa hinna na khalsin kinna awo maka beranu nyaga nanya awo maka barolanta be akembira kinni president aga ndoma lengi ko ta kangana hay sonin ko angana jamani ki haya takande ngela watini 50% beranu beno saran kullu nya hon aga nanya saran kulle mani di place ke min ke gada hi hanabi or saran kullu nan gollo na nyabano na gambia demo na president dema ayam paso ahillandi ana saran kullu de mo wato khala wode mana alla da yanya gambia su kanan ke ngalenki ko tak nge magana gan katuni hibe da warni saran kullu ngada expect ke be saran kullu una jula kunyato julahu oda kenyatu hanna ken kai gambia julahu lenki ko take atakande ni sonin ko nyama ka ngatu sasa atakande nda sonin ko maka na to koti lenki ko take sonin ko nda julahu ngara so bebe ganya ken ta ko siri ka o ha ba kasundo kisma kaso suwitu lenki ko da ngana gambia jula ko ron konti ina kunya konti har sa ken julahu ana ken bambande bannanu ngadi igadi soronga bungi maka wa gollini ana killangu ni sorota no halle diaspora nyani ga bannanu nyani ho gumu ngame wamunda ina ligambia ina gollenda wari komsa sa ketele gume Ousmane Tunkara sorotana no Atalanta e nyoku Espagne no sonin kallemu connect nyana dunay connection ngi ma iwa ila wajula hundangani duna sa huntongi ila wa projet no litini sonin kalleme be gana projet kita ina anwara nariti imma saran kullum block nke ma sa ina ndanti meno dem imma ko block president na mexo srobe no gano imma saran kullum block na tokoti osu to kanyele manugo ke temu bana be gada ida saran kullum gaja ida tunanti hammingo de tunan to lay president hi gabe ina block no nasimma hi seregabe seregabe wasimana gabe wat sasa president arina na saran kullum to ana minister position kina nke simen takenga nke magana nke tamunda saran kullum na position kita minister position nke demba hadar I'm sorry ana saran kullun torona because in sababu ni mani saran kullun nyimme mo konne hana wari nan dangi saran kullun nyimme nan tirndi gida nyakare na sorota no sire beno gabuti ndiga igada place ngini saran kullu beno kubenu gada ida maninya saran kullun da ida maninya de man da saran kullu bali ga bana saran kullun nyimme no bulokon nge magana yimme kanyele manu nan nyino ngani kum place ndam yimme ikanun tonga saran kullu watu saran kullu ina hinu yogo da wari ka konne hanan ta saran kullu ngana saran kullu nyimme ba amadalla ko dingira yo gani ngada gano saran kulle yo gani no ngani am har du ngay dinna me wari atin nan daga ntimane khani nda da diga mum putumi ati kan wa gana wari yaitini aw saran kullo da yere yusu saran ina kusati na tui kanyele manu ku inan ti ani o mai inan ken saran kulle gaja komina so nke magana saran kullo ina saran kullu julanu saran kullo kunu julanu nyai serebe no ga halle amerikinu do saran kullo tampi iga wurnu do dunay Espagne no anga daga no kusu saran kullo lemmen chuurwa o ka wayo ku karanta to ne ro ngol lono business man chakunda no dema o lay jula ko nyonta nambara tu siri onta gare tu jula ko ina kem bambande man ni saran kullu nyimme no gante kemo khonna ko walla ibe gana place ngita sa ken tugini saran kullu nyakan nyani soron habare ma ko na bugu mena saran kullu nya habare mu nyai medanga ibe gana kem magana ke ina nya so me aken nyimme an tugini soron ko gal khanyele man kunto to into gundo ko tu kebe gano aken saran kullu ku gundo nta wi wori nta ana ko sanyemi so nke magana saran kullu nan kahime president na business serebe no businessman no benu ga jamanu do witu na utu gelli ku benu ga halle banyum manu Suleiman Haydaranu Bakar Jawaranu Ametananu sonin kan ka honu benu ga ina business la ko nguni danga imma ke block imma saran kullu lemu ngarano ngani kunga daga ni block because saran kullu kunta memunda kiani baram lay har serebe no ga president karanga ndiga men kuta na hasunti anu na me gaja na me bulo na me bononde malagaru nga sasa kita ma kanyele manu ngalay ne khonoy ken qawa bakkano ngan na dangen katuna khanen nogon lenki ko take konne hana be ga saran kullenga sirebe ga saran kullu president lay saran kullu pasan kha president no hasana kam mo banam be suwi khodan kata banam be suna gir har dudo president marga ka honun jage me banam daga na o kwani saran kullu ke mo gondam be o ga to ko keri president gille ya qahu on takitan monya bana odo agenda ndandaga nanti sumpudo khati kahonu ngano mahadu nuru ono kahonu koy president na kun kahonu dema ke bana ntakke ke bana ngarjaga ke bana ona kewara bana be suga urnu di me logo president kani ke inna koy
una ke woro on kahime una nyabano odu agenda nan daga katta president ana kato de mara kan kira min kani dem ba haydara ngela wa kiada nyam pasu soni ngo kusun keni ban ke gada ma hangia siren ni katinu manya mine ke kaho wono ngani soni ngara nyapati soni ngara kaho president nyimme tayo go soni kan kaho yimme daga ba ati kada ke kaho ko mise wara kanya bane kanya agenda nan ke bana sudi waye kaho ndi sorondo ogana to ke mo gondambe soni baron na tampille sine tampille do kargo sine nyana soni konta na habane kita angana daga state house ke hay kanyele manu benu garu de meto ngondi hari be bane gana place kite de kille nguni men ogati ni mallin ko manya mala yan tongono ke mancha kunda yan tongono ke mancha kunda danga ni nakoto selebe mandiga men kota selebe gana ta hono ngani mala gana ke position anke ngana giri andan CV ngadaga pour anna ke golle kita anke anka la daga na le anta kita bari kunduru ina position yogo ko tangeli kunga na wadante ke position la ila position yogo maybe secretary mautana ikunyi mi an joppa ni serun call no kara application no bi pour ina ngabono ngani anna wali family nyi meno hondi o ina kite bari so ni ko mi watu o kara ngonto ngani bari ontala ni medi mana o suga ko position no kita mo bi seswa mundini ngani so ona siya ona kanyele manu ko hayrina lingo en kita kubenu ganyo kana ganyi to no malay banyuni e o malay president ina mero ni na to ko ta manya ko mancha kundan chuka president nyama banam be suga da place be kita an katunu an ka palle mande mana iya hayrini me tongo ni na mero ni na khairu no ngoni me dangan for instance na misali bana kina grand yogo haga bogo minister of agriculture so ni ngonni sokano ni iga da buga nanti sokano be no ga dabanu ndo hoye khalsi ngano ngani la wan chumundi nan kinga bogo sasa kanyele manu nyanda ko ni kedan kanyele manu pay me de mana ni ga katunu ken kita na mo sarankulle kembe gada kitata namun he ndugun na kida wari magatu banu magatu julangele ngom magatu diabu ngom magatu banam be so hankane imbeda o hankane me imbeda kunda ma duna gangiroy ona ke banam panke da wari sonin kellante hibane sonin ken ko sengani mi na itten lilu nan tampi kenyi tere komi kenyi tere menga surona likenyi gi halle ke be gada lelu imaki a hona mu alla wa itten lelunu itte kena khoro surota nanu nari na rem mu kuiga anna barajen kita kiani diga mem maga gillo ona golli nyangano noir serebe no suka drokoto uranta sere duran kel soni kon chuan drokoto ona munda soni kon oku ogada hibe muru ma saro gada gana har katta baronga nan tola ikade o yan kawa me khillina soni ko ndiga moyro nya bane ona mani ajanda kitana o mancha kunda no de mana kammo o baka ke tampe ora munga do tunganga lenki ko take serebe no gada gana jinkille ke iga kalla iga do atakande ni sarankulunye na ona ke jinkille wara nan to kuranto ho kitana mondaga Espagne o kuranto ngane ondi because sorum pay ke ni la ni bakka jamani dinandaga outside bari kaitin pinyi mi akoteni Gambia ngema sa mi kaitika kinene Gambia because the Gambia sugana kaitin kitani ati Dakar Gambia ken kaitin takini America embassy ay keni kakebe reject ne kenga koto ikake kini kebe nasma British embassy hawair no kuni Gambia terende nyi mi akoteni so kumpini yogo nugana neo birado ngane o kwangala business ke ko mo birado kenga number 1 nga ho suno hondi jamani no hondi birado ngantano ngani security ngantano ngani golle ngano ngani kenga tini president ngani ana golli kuno ili kama because oda wari aga golu kubeni dabani is true agoli asiti mo nga bari no kunu hili kenga gani security ngado birado no kunga demande na sinya na kempo la kenga litampienga kumpola kuile be pare andi ga mukuno honi nano kuyo sagarano ngati puri na business no ndi sorundangana so ninko ndasima business unga so ninko mabari puru nanti o serenda factory unyi jamane kino hondi magabo because angana factory unyi jamane no hondi anna wari kenga na se so ninka anda so ninka gabe ngutu andi rondi no ngani anda wande kabila no ngutu andi rondi no ngani asuna ko seri gabe ngangoli ko for instance Abubakar Jawara aya nyasiri hananga yeno kune so ninka rabe gara factory unyi but lenkile kilanta itini serebe ga goldi no ngana kan so ninke ngaga bengani I'm not too sure okusunyi no ngani akembire oganyi goldi no ngani ba lenki onta no ngani so ranta o sukono no ngibare ndabaro kana hilandi kita koi Abubakar Jawara masikandi igari invest jamani kino igra factory liti sabu factory ngano plastic factory no ngano hinu angna wari job opportunity kana ne o so ninko ngada ngani keso ranta itire nandaga abroad andiga nkutega de so ninko kanu Gambia jamminga kempalla dallo kismonu do gelli sankunci la wakati ni la factory no nguni iwamu de na factory nguni mancha kunda ngana yurwa so ninko ngada wari ganta kanna alla da kem barakello so ninko nga factory mbaka ibe gabe nga baka ko ngada ko mo be diga me do ne danganita na killen ko hime na mede mana me hasa uga na be wari alai hoyo go da warna da factory da war o suna leona nya
onanya suangano nyomaganya nyongano ko igada ko madi kamanga da ko ital suangana ni manati saran kullen kenni nyongane ni gana wari be gadi imbe kuma Allah yi factory nya kumwe ina daga ina nyongo ina ona imbe ke kari onanya na suangana ngana serbe wara da imbe kuma lay gilla lay nyana ho ono suwanu lawra imbe ke ngolo be ana giro o sunara khairin nokon ka maganya nyongano nga ka saran kullu ko asuge mu kendi nanti aga bango nyongenya no magana ko to suangena aga na hanta nyongendi na hanna suangenya no wari siri kenga andesa o time mpagala iki ni akundu inshallah kita barobi chagatele andi ganla garun kata soni konga ado kata president at large na khanwari hana na sunwari saran kullu nwari na president nwari agada khanwe siriani saran kullu ko nalli gada harangana daga state house ke sore benu ganu ngana agada tu saran kullu yanta ngena khanne tan ko nan saran una nwari ona akendi khanu en ko saran kullu ona saran kullu nwari har sauna ti tugu benu gay amanya ko ga tungo lengi nan tori ho ko sire daga tugu nyana soni kara mona kunjara moni komeda monta ko platform no med oni komeda ngani nanti ngey mi wakapa ona me hasida ngara ona me bononde ngara ona onya bano suna soni kara interesting ngara soni kara gana daga kane so anda gana kane kanki ngana tambana daga na kane anya nyana soni kara so manga ambane gana daga tando ambana daga na yole o kuti kenye magatinke onante soni kara yo odiga men do hankenchu ni kenyai anya dina kamaba anya politiki kamaba anya hosu kamaba ogana don kusona sonin karanna hangara kane komi ore mundanga no kumbane onati sonin kondanga harsa oni nuari igada bana ko be koy election ke nan suna nya bane nan wote kha on continue kembana nga on maga dunge yogonu wano ngani na hanyan koti maga igada gana kembana ko borto nan bortena dunya ko kunyanda sonin kon campagne nan tinan wote president dangan hani saran kullunga imme nganu ngani gada golle be wona kembana ko denge kane onanta kanwari duna daga golle ngari gambia daga golle ngari keba no gana soni ko mati gambia bane e mali do murtani anga to geminanti malin ko murtani ko asu hammi nyi keno gon asu da famu nanti baronga na ganya ko soni karanga o makinya inya kalin chagi ino gondi onanti kanwari kado soni nkahu kado gambia nkahu bichega odanke masala ngeteke Eco TV wakati soga kono gambia kan TV nyani kan nyele masu kan TV nyani aham minni kay gambia daga kaninga serebe gada kebo telenka foundan am ana hanni kay gambia nan daga kane ona communication nan woni mek menaga jula hunga uda ka gollunga sofa kada jopata kaba daga na sonin kan julanunga sonin kan bitiginunga na akoy halla dunkonga hibega akumpam makat ona khanware ona ti kanjo kido kenga ona hainda nunga kana Eco TV kana subscribe kana share kana hai na tokoti nganne keni sonin kara daga kane gambia daga kane nga jangat ke URR serebe nuga kantora onanti ka oda kunwari wakati su kenya na galingo da ngani wakati so nyiri ni ren kunne ona odi masala domina tokoti odi nganne keto oda kanwari golli nyangano oda kasunwari khado drogote be game alla ganna telenka ke yurwandi na khorondi na adenge nganni ku ga no ko be anya agani international TV nyen already ka duna suna mugu kenya no wotu ka nganni kebe do drogote be ga khaya nyana ke nga kanwari sonin ko kam mungu harsa ona kanene ni hibana ila garunga kana Eco TV amanya ko wadanke video nunchu kana sanki kana share kana ko khasronga ka kapalle munga na tokoti na khairin do daga kanen banari tini kiani kisenga kasu kama o digal lagare ngonati khayam po maka ko ne khakara lemma na baga demba haydara o do Eco TV soronga do melengi no wari mo basri demba ayani ke ngasorin ko o haga kinye kata program ke nyimirangai onati demba dangane no wari siri birambe agadi hajunun suwara agari nyimoy o gada khiri waduana adangan yeli alla gana adalando kane o wasorin kontara nusu nyaga na o ga khiri ndenge ni kata kubenu o wi nyaga na puri ni holla kangunyu odangani puru odina katu masalana o wi nyaga na kenga siri because bile no pura nasre mekitanga invite ni studio no ngona ndita ngona ndigamu awakoto no beri manini inigolenga wala igari ni takwere no kuna time kekino o wanyaga ndi ni kenga siri yandi ogana sorobe no khiri khana lo hasa kenga na atelenka ke gadingi ni kane onato wosi yonwarini adi madamu iga amerika ta khina dare munsu o watni dangani ya ina nwari siri fansi sugano kusu
su anganya Fatima Sisoko fansinga o waka nuari no wati gana o waka mama na otugeli Gambia no kunema diaspora oranta katugana katugadona Allah maka inshallah bar har kenga kama mungu kana subscribe Eco TV International nga akenga na nyana ogara program kurumba sukita ogara sigenda kadangani kana wari saro bicheka tele ona to kamera ndano ndangani ina nuari sirike nga gani Yusuf Abdul Karim kendo Aisha ba ya lenki angara wari lanti otago yeno kuni osiro ori katakai amanyangi ale inshallah mawati tanakari kama remekiani Fatima Sisoko wassalam.